Hambai, khulumkha. Chini phainai 2nd December 2022, Greater Tipraland ni bagwi Delhi Cholo, Delhi Bharo Abhiyan. Aboni bai joto Tripura hasteni lukurok chini 2 tarikni je Delhi Cholo, Delhi Bharo Abhiyan no twiwi joto hasteni lukurok no logi rwnani bagwi ani kaisa kubungmung. Ang arbo sanai je protik chini Tipra Mothani block level, district level ebong central committee no hoite je saklaijakmani jorani bisingtwi protiti station o nini manjaknani bagwi nono ang kobongmung larwo. Ar ang chwng bibhinno dol, bibhinno 1967 ni simi bibhinno regional political party khaiwi chwng nukha, ebong chwng bibhinno dol khaikha, ebong bibhinno dolni samungbo chwng nukha. Tabuk chwng chini bubagrani ekmatro chwng Greater Tipraland, Greater Tipraland ni chwng bubagrani je imangno, bubagrani je naharmungno chwng logi rwnani bagwi, ebong chini je paithak choba, chwng onek bosor dhori chwng choba khaikha, ebo chini bubagrani je chobago waisa jora chwng logi rwnani bagwi ang jotto nini kunu dol hingyagwi, kunu party hingyagwi, jottono colour naiyagwi, ekmatro dophano naiwi chini bubagrani je chobago logi rwnani bagwi ang kobogo. Ebong haste phataro tongnai joto onyono hasteo tongnai rokbo ang jate chini 2 tarik Tripura hasteni chini chengjaknai ebong 4 tarigo Delhi sinai. 4 tarik o ebong 5, 6 tarik chini oro Delhi Jantar Mantar chini 2 din oro dhorna. O dhorna o onyono hasteo chini jara pori tongnai ebong bibhinno employees tongnai rok ebong bibhinno student, bibhinno college o, bibhinno university o pori tongnai rok bo chini 2 din abhiyan, 2 din je dhorna o phai manjak phainani bagwi ang jotono koimung larw. Ang tai chini 2 tarikni je dhorna, 2 tarik je chini Tripurani je chengjaknai joto block committee ebong district jate jorani bisingtwi station o phainani bagwi ebong jodio kunu karone jodi wngkha miya khe nini Agartala ni Badharghat ni simi 12ta ni age station o phai spainani bagwi ang koio jotono. Hambai.